Hola chicos, hola chicas, ¿cómo están? Yo soy Margarita, bienvenidos. Esto es Aprendo Jugando. ¿Cómo les va? Yo estoy re contenta por volvernos a encontrar. Y en el programa del día de hoy tenemos cosas muy lindas y muy divertidas, no se lo pueden perder. En primer lugar, vamos a disfrutar juntos de un muy lindo cuento. Sí. En segundo lugar, vamos a pensar un poco sobre qué nos quiso decir esta historia. Y en tercer lugar, vamos a jugar un poco con las adivinanzas. Sí, va a ser un programa súper divertido. Así que, ¿me acompañan en esta nueva aventura? ¿Sí? ¡Genial! Entonces, ¡empecemos! Y ahora sí, chicos y chicas, el momento que todos estamos esperando. Llegó el momento de... ¡Cuenta que te cuento un cuento! Muy bien, en esta oportunidad nos vamos a ir a un bosque donde vamos a conocer a un animalito muy particular y muy lindo, pero que nos va a enseñar algo muy importante. ¿Están listos para acompañarme? ¡Genial! Entonces, ¡vamos! El bosque de los susurros. Había una vez un bosque mágico donde los árboles susurraban consejos a quienes se detenían a escuchar. Entre sus habitantes vivía un pequeño conejo llamado Lilo, muy curioso pero muy distraído. Su mamá siempre le advertía: Lilo, nunca cruces el río solo. El puente es seguro, pero el agua es traicionera. Lilo escuchaba, pero su espíritu aventurero lo llevaba a probar cosas nuevas. Un día, mientras jugaba, una mariposa azul y dorada revoloteó cerca de él. ¡Qué hermosa!, pensó. Sin darse cuenta, la siguió hasta la orilla del río. El agua brillaba con reflejos dorados del sol y al otro lado había un campo de flores que nunca había visto. Solo un pequeño salto, se dijo, pero cuando apoyó su pata sobre una piedra resbaladiza, perdió el equilibrio y cayó al agua. Las corrientes eran rápidas y aunque intentó nadar, el río lo arrastraba. Su corazón latía con fuerza y justo cuando todo parecía perdido, un susurro cruzó el aire. ¡Agárrate de la rama, Lilo! Miró a su lado y vio que un árbol anciano extendía una rama fuerte y segura. Con todas sus fuerzas, Lilo la sujetó y poco a poco trepó hasta la orilla. Cansado, corrió a casa y al ver a su mamá, se lanzó a sus brazos. Con voz temblorosa, le contó lo sucedido. Ella lo abrazó con ternura y le dijo: la obediencia no es solo seguir reglas, sino escuchar los consejos de quienes quieren protegernos. Desde aquel día, Lilo siempre prestó atención a los susurros del bosque y, más importante aún, a las palabras de su mamá. Y cada vez que veía la mariposa azul y dorada, le sonreía con gratitud, recordando la valiosa lección que había aprendido. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Y chicos, ¿qué les pareció esta historia? A mí me encantó y me dejó pensando en muchas cosas, porque pensando, vamos reflexionando. Bueno chicos, como ya saben, en esta sección vamos a pensar un poco sobre qué nos quiso decir esta historia. Y como bien vimos, en este bosque mágico había un personaje muy particular que era Lilo, que era un conejito que
era muy divertido, le encantaba jugar, pero era un poco distraído. Y aunque su mamá le decía que tenga cuidado con ciertas cosas, como en este caso con el río, porque era un lugar un poco peligroso, él jugando y jugando un día, persiguiendo una hermosa mariposa, llegó al río y dio un paso en falso, pisó una piedra resbaladiza y cayó al agua. Lo bueno es que por ahí estaban estos árboles mágicos que lo ayudaron a Lilo y pudo salir del río. Y ahí él se dio cuenta de que tenemos que prestar atención a lo que nos dicen las personas que más queremos, porque lo que ellos hacen es advertirnos para que estemos bien y no nos pase nada malo. Entonces yo estaba pensando en esto y reflexionando y pensaba, bueno, podríamos decir que Lilo era desobediente, que se portó mal, que no hizo lo que le dijeron. Pero, ¿qué tal si miramos esta historia con nuestros lentes mágicos y pensamos un poquito más allá de esa situación? A ver qué tenemos por acá. Y opté hoy en ponerme los lentes del amor, que en general siempre los usamos porque en todas nuestras historias, al final y muy adentro hablamos del amor, porque es lo que nos mueve, es lo más importante de la vida. Entonces tenemos que mirar el mundo con amor, con este amor que su mamá le aconsejó y le dijo que tenga cuidado. Con estos lentes del amor para también ver que esta mamá, cuando Lilo volvió muy angustiado, le dijo que se quede tranquilo, que estaba todo bien, pero que la próxima tenga más cuidado, que pueda escucharla con atención a ella y por qué no pensar en nosotros también, que podamos escuchar a aquellas personas que nos quieren tanto y entender de que cuando nos dicen que tengamos cuidado con algo, que prestemos atención o que no hagamos ciertas cosas, es importante serles obedientes. Sí, así de esta manera nosotros vamos a poder jugar y divertirnos y hacer las cosas que más nos gusta, pero siempre cuidándonos. Así que te animo a que hagas esto, igual que Lilo. Y ahora, chicos, vamos a jugar un poco con las adivinanzas, porque llegó el momento de adivinador. Y la adivinanza del día de hoy dice así: todo lo lleva adelante, los colmillos para la lucha y la trompa para la ducha. ¿Quién soy? ¿Qué será? ¿Qué será? Dice que lleva todo adelante, que tiene colmillos para la lucha, o sea que lucha con esos colmillos que tiene, y la trompa para la ducha, o sea que tiene una trompa también. ¿Qué puede ser? Que tenga colmillos y una trompa. ¿Y qué puede ser? ¿Está un poco difícil? Bueno, les voy a dar algunas pistas. Lo primero que les puedo decir es que son animal. Sí, es un animal. Así que ahora sabemos que tiene colmillos, que tiene una trompa y que es un animal. ¿Y ahora? ¿Están más cerca? ¿Sí? ¿Falta un poquito más? Bueno, entonces les voy a dar una segunda pista. Es un familiar de un animal que vivió hace muchos años. Y este animal es el mamut. Sí. ¿Y? ¿Lo tienen? ¡Genial! Porque llegó el momento de develar el misterio de nuestra adivinanza. Así que, ¡redoble de tambores! Y la respuesta es... ¡el elefante! ¿Adivinaron? ¡Sí! ¡Genial! ¡Felicitaciones! Y a los que no se preocupen, porque dentro de muy poquito vamos a tener una nueva oportunidad y una nueva adivinanza y seguro en ese momento vas a adivinar. Bueno, chicos, hemos llegado al final del programa del día de hoy.
Pero nada de ponerse tristes, porque dentro de muy poquito nos volvemos a encontrar. Pero antes de irnos, quiero pedirles que si les gustó compartir este tiempo tanto como a mí, le den un me gusta a este video con mucho amor, se suscriban a nuestro canal y le cuenten a un amigo. Así se suma a nuestra comunidad. Y nosotros nos vemos dentro de muy poquito. ¿Por qué? Porque como el amor todo lo puede, hacemos Aprendo Jugando.